Ya kalau emang pengen tahu mah jangan kudu jauh-jauh pergi. Maksud Rama, Rama punya ogan lopian. Apaan itu ogan lopian? Kampuhan dari ogan lopian, jangan lagi sifatnya kejadian yang sekarang, seminggu yang akan datang udah bisa dilihat di ogan lopian. Termasuk keadaan yang sekarang kakrasana di pertapan Argasari. Benar itu Rama? Yes. Buat mantu mah pastinya buat. Tunggu, Rama bakal ambil. Nyatanya itu teh ogan lopian rasa terkadang berupa surat kasih. Apa yang kita pengen lihat, apa yang kita pengen tahu, kita mohon pada Yang Maha Kuasa, nanti doanya dikasih pendiri Rama. Yang benar Rama, coba aja tuh, sampai pengen lihat siapa? Saya pengen lihat Kakang Kakrasana Rama. Ayo lihat. Aduh, ampun Rama. Bagaimana? Kakang Kakrasana udah besar, badannya gede tinggi, gagah juga kadang Kakang Kakrasana. Kelihatannya mah senang di pertapaan Argasona. Ya syukur tuh kalau emang senang. Saya pengen lihat Rama, saya Rama Basudewa. Ya lihat aja, lihat aja. Aduh, Rama, Rama Basudewa. Nggak disangka kadang Rama teh kurus, senang kadang Rama. Mudah-mudahan Rama sabar, mudah-mudahan Rama tenang, Rama bisa kembali lagi jadi raja ini di Mandirahan. Saya bakal membantu keadaan diri Rama di pertapaan Rama. Mudah-mudahan aja bersama Kakang Kakrasana saya bisa lengserkan, saya bisa bunuh nyatanya Prabu Kangsadewa. Yang penting mah tujuan kita baik kasih. Jadi kasep teh langsung menuju ke pertapaan Argasonya. Ya mangga Rama, yang penting mah dikasih. Jadi dikasih, ya sebab memang tujuan mau benar. Sekarang Rama bukan tiba ngerasa mantu lagi, tapi udah ngerasa anak pada diri sampean. Kalau gitu permisi, bawa ini, bawa, bawa, bawa. Tapi saya teh nggak ada uang. Is, jangan segala ngomongin uang. Jangan nyebut-nyebutin yang kayak gitulah. Bawa betul, bawa, bawa. Sekalian buat bekal di perjalanan, bisa ngangleng Rama rumah tuh. Kali Lampung mau Lampung, Lampung ada standar. Enggak Rama, kaulah permisi. Cuma kalau bisa mah jangan izin dulu pada Dewi Jembawati. Sebab apa? Perempuan mah kalau kita izin dulu, aturan urusan ke lama jadi lama. Banyak pertanyaan. Yang namanya perempuan mah per kita jajan jadi hitung sama dia. Tahun nanti habis. Ya mangga tuh Rama, salam buat calon istri saya Dewi Jembawati. Sampai terjadi apa-apa di perjalanan ini. Wah, Juga kita ceritakan Arjuna mendapat perintah dari dia punya orang tua, yaitu Kunti Nalibrata. Maksudnya perintah supaya menyelidiki keadaan dia punya kakek, yaitu Basudewa. Menurut cerita, Basudewa teh punya anak yang paling tua ya Ugrasena, yang kedua nyatanya Basudewa, yang ketiga Kunti Nalibrata. Jadi antara Nayarana dengan Kunti Nalibrata teh kalau kata saman teh apa, pernah sepupu, pernah bibi, atau bahasa Inggrisnya mah ence. Kalau kayak pun bambu mah masih dapur. Bahasa Inggris kalau kata tukang keker mah unclek. Apa itu unclek? Angkel, angkel. Bukannya unclek, angkel. Iya, inilah Ki Lurah Semar Badranaya Cepot Dawala Nalagareng yang ngiring ka Arjuna. Ya, mana si Cepot Dawala Nalagareng? Ya, jangan banyak main, kita tadi perintah suruh ngiring juragan kita. Juragan kita diperintah supaya lihat dia punya kakek. Yaitu Prabu Basudewa. Rek, ada apa kamu, Den? Ngasol dulu di sini. Kok aya naon naon? Ngasol dulu kok. Kayak ulang ketinggalan jeung abah. Tinggalan yang kita nyusul tuh. Lembur siapa sisi gunung Kupir pasti memakai. Bilangin anak bapak jangan pada bisa, sebab ini teh hutan masih angker. Kumpul dulu ya, kumpul. Pak Haji Kamandor tidur gak? Pak, saya udah Pak. Duduk dulu ya, duduk. Ngisi rambut coba, rambut sampai kayak gitu. Mental coy, bukan mental lu memang tidur mulu. Teman sama orang tua mah tuh kudu sopan, goblok. Gak boleh diajak musyawarah ini mah, hati-hati. Aya naon, Abah? Urang istirahat heula, diuk mana di tukang. Di tukang apa, Pak? Di tukang bakso. Kumaha cek maksa? Cepat udah garing Wadi kamade Putra Semar Sakti Semar-semar kucinganan, Semar kucing gegelar ning alam. Oh yang aku jaga sukma ya. Ilaga sukma. Dan terus terang aja mah, Bapak teh anak ada rasa bangga, ada rasa senang. Dari apa sebab? Anak bapak matong baru diajak bahagia, diajak serba kecukupan, diajak kayak gini juga gak kelihatan lagi susah, gak kelihatan lagi pusing. Itu yang rasa orang tua bangga. Dari apa sebab man? Yang namanya hidup di alam dunia bakal nurutin pusing mah udah mual ada habisnya. Yang namanya hidup mah persoalan mah ada aja. Sebab apa? Jangan pengen hidup kalau kita takut sama persoalan. Segala-galanya kudu kita hadapi. Bagaimana anak bapak dawala sehat ya? Sesehat-sehat ya Pak, begini-gini juga ya. Cuma benar tadi kata bapak, pengen kita kayak orang-orang punya ini punya itu. Cuman kalau emang tiba pengen aja aku pusing-pusing. Kita syukurin aja segini adanya, yang penting asal sehat ya. Lah dari apa sebab? Biar benda kita banyak, harta kita banyak, punya bini cakep, kalau kagak sehat mah buat apaan? Punya mobil bagus, kalau kita kagak sehat mah bukannya plesiran, tiba nganter-nganterin ke rumah sakit. Punya bini cakep, kalau kagak sehat mah ya tiba mengen-mengen nih. Terus sendiri apa yang namanya kepengen mah boro-boro lagi badan lagi sehat, lagi sakit, ya waktunya pengen mah pengen. Sehat adalah nikmat yang tak ternilai harganya, yang patut kita syukuri di hadapan Yang Maha Kuasa. Siapa yang nyebut gue? Malam juga opak, asal dikeluarin plastiknya kagak, opaknya kagak. Itu naik mobil dia gak terlibat. Makanan itu namanya orang lagi usaha. Iya, cuman yang gak masuk di akal itu sama yang punya rumah katanya, Pak minta opak Pak, saya punya perkutut. Coba. Iya. Nah, itu opak doyan perkutut. Tidur baru datang. Nalagare ya kalau kita bilang apanya kudu kita syukuri. Hidup segala-galanya ngan blangsat wae blangsat. Selama-lamanya orang-orang udah ngerasain begini, udah ngerasain begitu, boro-boro sifatnya apa? Lebaran kayak gak salin-salin aja. Mau kita tuh Bapak beli-beli itu yang serba 35.000. Kita mah yang penting asal salin. Iya. Kita yang mentah sama Bapak Lebaran, orang-orang mau beli daging, dia mau beli bandeng dua biji. Takut nanti katanya juragan para Pandawa lima datang ke Tegal Karang Tumaritis. Itu teh bandeng begitu diolahin mau Bapak, ikannya mah gak boleh dimakan, kita timbang suruh makan tainya. Tai bandeng. Tai bandeng. Saking khawatir. Saking khawatir sama juragan Pandawa lima, takut dia datang nanti nggak ada suguhan apa-apa. Hari pertama nggak datang, digoreng lagi sama Bapak. Itu tai bandeng. Itu ikan. Itu ikan. Hari kedua masih nggak datang juragan Pandawa lima, diangetin lagi. Iya, tutupin lagi. Sampai sekarang itu bandeng kuat hitam. Iya, Bos. Udah keras banget udah jadi arang. Digigit ya udah kagak mempan, boleh dimakan sama anaknya nggak boleh. Udah kayak bandera dia. Iya. Iya. Ditarik ke susah kuat. Ada kajuragan mah kudu ngahormat, teu boga naon-naon ge atuh boga-boga bandeng da kudu urang suguhkeun ka juragan urang. Kalau bisa mah jangan timbang juragan, anaknya kudu dipikirin. Iya, aturan boleh atuh. Kita lagi makanin tai bandeng mah, terus ada tetangga orang Jogja. Terus kenapa? "Wah, makan apa itu, Mas?" Kata kita, "Makan tai bandeng." "Tai Mas mau?" kata dia gitu. Iya. Enak tuh. Kata kita, "Tai Mas juga enak juga." Enak semua. Iya, pakai kuning. Pakai Apalagi yang banyak telurnya mah. Iya. Kalau emang doyan tai mas, mau di saya banyak. Nah, kata dia banyak. Iya. Tetangga. Kata kita kali tai ikan emas. Itu apa? Nggak taunya tai emas. Mas Jawa, Enak Mas Indah. Anu dibungkus pakai daun singkong. Enak itu. Sudah lihat adanya kita di tengah hutan, maksud orang tua mah kalau bisa mah jangan pada misah. Dari apa sebab? Di hutan ini teh masih banyak bangsa makhluk-makhluk, masih banyak binatang-binatang buas. Pakai ribu. Itu emang tujuan kita mau kemana sih, Pak? Saya mah kata Bapak kudu ngikutin juragan Dipati Arjuna, ngikutin. Saya mah gak nanya lagi. Awak dah. Jelimet aki-aki sih. Kita teh diperintah pada juragan Kunti Nalibrata, orang tuanya juragan Dipati Arjuna, disuruh ngikutin juragan Dipati Arjuna lah. Ngikutinnya juragan Dipati Arjuna disuruh lihat dia punya kakek. Emang masih ada kakeknya, Pak? Saya jadi belum jelas keturunan Pandawa lima, Pak. Ya. Juragan Kunti Nalibrata, orang tuanya Dipati Arjuna teh ade abang ama Prabu Basudewa dari kerajaan Mandura Harja. Benar, Pak, saya baru tahu. Makanya kudu ingat sejarah. Iya. Di kerajaan Mandura Harja, Basudewa punya saudara ada tiga. Atau yang pertama nyatanya dia punya saudara laki-laki, yang kedua dia punya saudara perempuan, yaitu Juragan Kunti Nalibrata. Lama-lama Basudewa teh diangkat jadi raja di kerajaan Mandura Harja, sehingga sekarang kerajaannya dikuasain sama dia punya anak angkat jadi-jadian. Lah anak angkat pakai jadi-jadian. Sebab apa? Sebab itu teh anak angkat nggak sengaja. Aki-aki mah PA yang gitu teh. Lah masa anak ada jadi-jadian? Bangsa buta denawa surga. Nah, bapak ceritanya jelas mah. Istri Juragan Basudewa pernah berhubungan badan sama bangsa genderuwo. Iya pak. Bisa mau itu dia menjuragan nyatanya keturunan genderuwo, sebab keturunan genderuwo bisa mencala putra, mencala putri. Nah, kalau putra, biar dia perempuan bisa jadi laki-laki. Nah kalau putri, biar dia laki-laki bisa jadi perempuan. Berangkatnya Basudewa dari kerajaan Madura Harja, datangnya bangsa genderuwo ngerupa-ngerupa Prabu Basudewa, sehingga kejadian kayak makan maape kemakan, kayak pakai maape kepake, hamil istrinya Juragan Basudewa, sehingga keluarnya dia punya anak yang sekarang jadi Prabu Kangsadewa. Sepantes urusannya keras, aturannya keras pak, sebab bangsa Buta Denawa. Nah makanya sekarang tugas Juragan Dipati Arjuna, tugas anak-anak dari Prabu Basudewa buat ngerebut lagi itu kerajaan Mandura Harja. Emang Juragan Basudewa punya anak? Punya. Yang paling tua atau Kakrasana, yang kedua Nayarana, yang ketiga perempuan Dewi Rara Ireng. Itu menurun pak, itu mah tiba namanya Rara Ireng, aslinya mah hitam manis. Nah sekarang itu anak-anak Juragan Basudewa semuanya di